Dawatek nga alaentay dagiti Bible tayo. Lukibentayo idiay John chapter 12. Right? Tumakdertayo amin ket agsisinnublattayo nga mangbasa, kakabsat. John chapter 12, verses 1 to 9. Okay? So, gapuna ta iti Ingles ket nakapost kadagiti monitor screenen, basaek iti Ilocano, kakabsat, ket kastoy ti kunana, verse 1. Ni Jesus idi innem nga aldaw iti kasangoanan iti ilalabas ken napan idiay Betania, isu a nakatayan idi ni Lazaro a pinagungarna kadagiti natay. Iti kasta, inyaramidanna idiay ti maysa a panangrabii, ket ni Maria nagserbi, ngem ni Lazaro maysa kadagiti nakisango kenkuana iti panganan. Ni Maria ngarud ket nangala ti maysa a libra ti bangbanglo a pulpulos a nardo a napateg unay ket sinapsapuanna dagiti saksaka ni Jesus ken pinunasanna ida kadagiti buokna. Ket ti balay napno ti ayamuom daydi bangbanglo. Ngem kuna ti maysa kadagiti adalanna a ni Judas Iscariote, anak ni Simon, isu a mangliputto kenkuana, "Apay pay nga saan a nalako daytoy a bangbanglo iti 300 a denario ket naited koma kadagiti napanglaw?" Ngem kinunana daytoy saan a gapu ta isakitna dagiti napanglaw, no di ket gapu ta mannanakaw ken agsipud ta isu ti agiggem ti supot ket innalana dagiti naipisok. Ni Jesus ngarud kinunana, "Baybay-am daytoy, indulinna tapno maipaay iti aldaw iti pannakaitabonko." Verse 8, "Kadagiti napanglaw ket kankanayon nga addada kadakayo, ngem no siak ket saannak a kankanayon nga adda kadakayo." Adu unay a tattao kadagiti Judio ket naammoanda nga isu ket adda idiay, ket immayda saan laeng a gapu ken Jesus, no di ket tapno kitaenda ni Lazaro, isu a pinagungarna kadagiti natay. Kararagtayo, kakabsat. Apo, iti daytoy nga kanito, dawatek iti panangbendisionmo ken panangtedmo ti ingel ken pannakabalin kadagiti saom babaen iti Espiritu Santo, tapno iti kasta ket tumnek kadagiti puso kadagiti amin agdengngeg, ken kasta met, Apo, tapno iti saom a kas kinunam, nga haan koma nga agsubli kenka nga ungaong dagiti saom, Apo Dios. Dawatek, Apo, nga tulongannakami, ikkannakami ti pannakaawat, pannakakondiktar manipud iti saom, ken tulongam, Apo, iti adipenmo, sika iti mangted, Apo, iti parabur ken sirib, kadagitoy ti kararagko iti nagan ni Apomi nga Jesus. Amen. Well, as I have said a while ago, I could say by the grace of God that the Lord, or the work of the Lord that was started in Hawaii through our patriarch, indeed is a work of which it is not only of worthy to be praised by the grace of God, but also it is worth to be emulated. That's the reason why you turn out to become a blessing not only here in the Philippines, but I know and I believe that you will be a blessing through everybody. That's the reason why this afternoon I want to share the message entitled The Portrait of Extravagant Worship. The Portrait of Extravagant Worship. When we say extravagant, it's always connotes negativity. Right? No kunatay nga extravagant, lavish, or sobsobra nga panagbiag wenno aniaman, sometimes ti naintaoan a panagsao, it always portrays negative thinking wenno negative nga panunot. Ngem ditoy nga makitatayo, kakabsat ken gagayyem, daytoy nga lesson ket ma-eliminate daydiay nga klase iti panunot. Isu dayta iti kayatko nga iburay kaniayo itatta. So, daytoy teksto nga binasatayo ket makitatayo ti maysa nga babai nga managan iti Maria. Ket ditoy nga makitatayo nga isuna ket nangted iti maysa nga sagut ken ni Apo Jesus, nga daytoy nga no maminsan ket idiay nga nakitatayo nga maysa kadagiti disipulo ni Apo ti Jesu-Cristo ket nagkomento nga daytoy ket apay met nga daydiay ket inaramidna, ta daytoy ka inaramidna ket sobsobra ken aglablabes la unayen. Some people thought what Mary did for Jesus was excessive, over the top, or simply too much, as we can see the comment of Judas Iscariot. So in other words, adu dagiti mangpanunot nga daytoy nga regalo ni Maria ken ni Apo Jesus ket isu unay ket extravagant. Alright? Isu nga ti kunak itattayen, kakabsat, daytoy balikas nga extravagant ket addaan iti negatibo nga kapanunotan iti maysa nga tao. Wenno daytoy ket mausar iti saan nga nasayaat nga wagas iti pannakaaramatna. Ken no dadduma, makitatayo nga dagiti tattao ket adda kadakuada iti panang-accept ken panangawat dagiti blessing nga ipapaay ni Apo Dios iti sagtumunggal maysa iti daytoy nga panagbiag. Ket no dadduma, ditoy nga makitatayo nga kasla man laeng haan nga nasayaat iti epektona daytoy kadagiti imatang dagiti tattao. Ngem no man pay kasta, tay maysa nga tao, as they express their love and worship for the Lord Jesus Christ in an extravagant manner, I could say that there is nothing negative about that. No iti naintawa a panagsao, extravagant nga panagbiag, lavish nga panagbiag, itoy nga makitatayo nga adut agkomentar nga tattao iti aglalawtayo. Ngem no maipanggep iti maysa nga namati, anak ni Apo Dios, nga mangi-express, mangiparikna, diay panagayatna ken panangdayawna ken ni Apo Dios, ni Apotayo nga Jesu-Cristo, babaen iti extravagant nga wagas, itoy nga makitatayo nga awan iti dakes nga aspeto, dakes nga banag maipanggep kadaytoy. Apay met? Gapuna ta iti Dios ket maikari la unay kadagiti amin nga banag nga ipaaytayo kenkuana, itedtayo kenkuana, ta gapuna daytoy ket naggapu met laeng kenkuana, ket dagitoy ket impalasatna laeng kadatayo. Ket daydiay wagas nga intayo aramiden para kenkuana, isu ti mangipakita diay klase iti panangpadayawtayo wenno panang-worshiptayo kenkuana. So in other way, the way we extend or we show our means of treating the Lord Jesus Christ is in one way or another shows the kind of worship we are giving to Him. I could say that no gift is too expensive, no expression of love is over the top, and no form of worship should ever be considered too extravagant to give to our God and even to our Savior, Lord Jesus Christ. Awan kano ti sagut nga permi nga nakanginngina. Awan kano iti pannaka-express itay ayattayo nga kasta la unay, ken awan iti aniaman a klase iti panangpadayaw nga maibilang nga kasta la unay nga nakalablabon, wenno aniaman ti panang-describe iti tao as extravagant no daytoy ket maipanggep ken ni Apotayo nga Jesu-Cristo. If you are watching nowadays, kadagiti mapaspasamak ditoy Pilipinas, kakabsat, dagitoy flood control issues, ket no makitatayo, kakabsat, ti panagbiag dagiti tattao nga involved, well, you can say extravagant or lavish way of living. Alright? Ket ditoy nga makitatayo, kakabsat, it's not just peso, hundred, thousands, but millions. Can you imagine that? Mano nga milyon iti mabalinda laeng nga ipaatoy iti kasino, kakabsat, iti maysa laeng nga aldaw wenno oras. Alright? So, itoy nga makitatayo nga parang wala lang sa kanila doon. So, itoy nga no ti tao ket kayana nga aramiden deta, I believe with all my heart, much more iti maysa nga tao nga pudpudno nga namati ken ni Apotayo nga Jesu-Cristo, ket ditoy nga makitatayo nga daydiay wagas iti panagayatna, panangi-express-na ti ayatna babaen kadagiti banag nga panangpadayawna ken ni Apo Dios. Ket haan nga maibaga nga dagitoy ket maibilang nga extravagant, ta ti gapuna, daytoy ket naaramid para iti Apo, gapu ken ni Apo Dios. So, daytoy nga makitatayo itatta, kakabsat, the portrait of extravagant worship, ket maiparangarang iti tallo nga wagas wenno tallo nga area. Umuna, the portrait of extravagant worship is seen in the expense of her worship, is seen in the expense of her worship. Itoy nga makitatayo, diay klase iti naisangsangayan, ken permi nga nakabakbaknang ken kasta la unay nga nakalablabon nga panagdayaw daytoy nga babai iti kinatao ni Maria ket makita tayo kadagitoy nga wagas. The expense of her worship. Letter A, it is priceless. Alright? What makes it priceless? So makita tayo ditoy that she broke a box of ointment and poured it on the feet of the Lord Jesus Christ. And this ointment was valued at 300 pence. Alright? A pence was the daily wage of the average worker. In our modern terms, the price of a historical alabaster box containing expensive perfume would be tens of thousands of dollars today, with estimates suggesting it could be approximately $25,000 to $54,000. So ito nga makita tayo nga the value was in the extremely rare and costly spikenard oil inside, not just the box itself. So later on, makita tayo to iti maysa nga practical lesson ditoy, kakabsat. So what is that spikenard? Alright? This spikenard was produced from a rare plant that grew in India. It was hard to acquire and it was very expensive. People were forced to save for many years just to be able to provide enough ointment for their funeral. So detoy gayam kano nga bangbanglo, itoy nga makita tayo nga ti permi nga mangpangina kenkuana, it's not the jar itself, but it is the ointment or the perfume that is inside the jar. So ditoy nga makita tayo what makes it priceless, it's not only the jar itself, but it is the perfume. And how does this perfume ket nabalin nga nag-ferment wenno naala? Ket ditoy nga makita tayo that what makes our expensive, extravagant worship is not the only amount, it's not the only thing that you gave, but it is the heart that was forged in a burning fire of deep love and commitment to your God that was molded in the teaching and preaching of the Word of God through our patriarch and our senior pastor. Isu nga aniaman ti klase ti kinataom, mapaistudiante ka man, agtrabtrabaho ka man, wenno aniaman iti estado iti panagbiagmo, it is not just the jar, the body, or the status, alright, that make it priceless, this kind of worship that you are giving to God. But it is the kind of heart that was really molded, alright? Namuli deta iti kasta la unay nga pannakailasat kadagiti naduma-duma, bumarbara, ken bumegbeggang nga pasamak ken naan-anay nga pannakasuot iti panagbiag, because I believe with all my heart, in the first place, when we just got saved, hantayo nga nasursuro iti kastoy nga klase iti panagdayaw ken ni Apo Dios nga dagus-dagus. Ket babaen iti pannakaisuro ti sao ti Apo, babaen ti pannakaipreach iti sao iti Apo, idiay nga nakita tayo manipud iti sao ti Apo, diay biag tayo ket kukua iti Apo, daydiay biag tayo ket naggapu iti Apo, aniaman nga banag nga adda kadatayo ket gapu iti Apo. And because of the teaching and preaching of the Word of God, we then realize and made a commitment that whatever that we have, if we acknowledge that even our life is because of God, it is from God, it should be and it must be for God at the same time or as well. So ditoy nga makita tayo, kakabsat ken gagayyem, what make it priceless? It is not just the amount or it is not just the price of this, alright, perfume, but it is the heart that is inside of Mary, kakabsat ken gagayyem. So mamatek iti amin a pusok, itoy nga makita tayo nga diay panagdayaw tayo ken ni Apo Dios will make it extravagant because it is priceless. Number two nga makita tayo, the expense of her worship was extravagant. Not only it is priceless, but it is purposeful. It is purposeful. There are two things nga makita tayo ditoy. Iti pinangburak buong wenno panang-break ni Maria detoy nga jar. Idiay lugarda, kakabsat ken gagayyem, adda iti dua nga kostumbre. no apay nga dapat nga aramidenda daytoy. Umuna, the first has to do with the breaking of glasses. When a distinguished person ate in a home, often the glass they used was broken to prevent a lesser person from using it in the future. Tanda kayat nga daytoy adu iti mangusar. Daydiay nga baso. Okay? This may have been in Mary's mind as she breaks the box. Another custom had to do with burial rituals. So, daytoy naibagak tattayen, kakabsat. After the body of the deceased had been washed and anointed, the box that had contained the embalming spices was broken and the fragments were buried with the individual. So, gayam idiay yanda, ti pakausaran gayam ti bangbanglo ket para minatay. Wen. Ngem ditoy kaniatayo, ditoy Pilipinas, ditoy Pilipinas, apo ket bangbanglo aga talaga nga panglarga wenno pangpaspasiar. Ngem idiay gayam yanda ti talaga nga pakadesenwan iti bangbanglo ket para kadagidiay minatayda, kakabsat. So, dayta iti purpose na. Ket iti nga makitatayo met nga daytoy expense iti worship tayo, kakabsat, what makes it priceless is not only the kind of heart, but also daydiay panggep tayo no apay nga inted tayo ken inaramid tayo dayta. Ala, kakabsat, ket ti pakaidaydayawan ni Apo Dios. Ket yamanenmi unay ken permi nga mablesan kami no kasano ti panagtrabtrabaho ti Apo iti bibiagyo dita, kakabsat. Overtime and everything, kakaasikay nga agkamat iti oras, diak ammo no adda pay kaniayo dita a ket agdob-double job. I do not know, but still, you can give an extravagant worship through your giving. That's the reason why kunak itattay, kakabsat, ket it is really indeed priceless. Because no kitaem ditoy, kakabsat, haanmo nga mapanunot daydiay wagas nga instrumento ti Apo tapno iti kasta ket maka-earn ka iti aniaman nga amount. Ngem gapu daydiay pusom nga permi nga agay-ayat iti Apo, gapu daydiay pusom nga permi nga natenneb ken namuli manipud iti sao iti Apo, saanmo nga maigawid, kakabsat, daydiay pusom nga mangited daydiay dapat nga maited a wagas iti panangdayawmo ken ni Apo Dios babaen iti way of giving mo, kakabsat. That's why it is very priceless. Because not only you have to give it, but it is a purposeful. Adda iti naan-anay nga rason ken gapuna. Ket daytoy, kakabsat, kanayon nga pangar-aramatan iti Apo kadakayo, kakabsat, kadagitoy foreign missionary trip iti senior pastor tayo, kakabsat, ket nakadakdakkel nga banag dayta, kakabsat. Haan laeng nga daydiay mabalin nga daytoy maparagsakmo iti Dios no di ket diay trabaho ti Apo through the HBBC ken diay ebanghelio ni Apo Dios ket ni Apo tayo nga Jesu-Cristo is not only limited to a municipality, to a province, to a nation, pero ti kanayon ibagbaga iti senior pastor tayo, global. And because of that, makita tayo, kakabsat, nga daydiay naan-anay nga expense iti worship yo, ket gapu daydiay makitayo diay puso iti adipen iti Apo ket agrespond kayo nga kanayon, kakabsat. So it is priceless, purposeful, and then letter C, it is not purposeless. Oo. So regardless of the reason, one thing is clear. Mary gave everything she possessed to the Lord Jesus Christ. And let me tell you, beloved brethren there in HBBC Hawaii, that what you are doing for the Lord, what you are doing for the ministry is not purposeless. I do not know if how you have earned all those things. Ti kunak itattayen, double job, nasapa pay dita, marabrabian ka. Well, I do not know about all these things. But one thing I know for sure, that what you are doing for the Lord, what you are doing for the ministry will not become purposeless. That's why, as we close this point, number one, may we look at our lives and ask ourselves if we have given everything we have and are for to the Lord. We see Mary's sacrifice was the ultimate expression of her love and worship of the Lord Jesus. She gave all she had. After all, Jesus said, she had done what she could. And I believe that what Mary did was the beautiful thing that he had done throughout her life, because it is directed to the Lord Jesus Christ. That's the reason why, kakabsat iti Apo, the expense of our worship becomes extravagant because it is priceless, it is purposeful, and it is not purposeless. Number two, the expression of her worship was extravagant. What makes extravagant, and how did she express her worship that make it or made it extravagant? Letter A, it is an act of total surrender. The expression of her extravagant worship is an act of total surrender. Mary was making a great statement of surrender. How? By kneeling to him and anointing him. She was declaring her faith in him as the Messiah. She was telling everyone who saw her do what she did that her faith was in the Lord Jesus Christ. She, at that moment, surrendered all to him. So, ditoy nga makita tayo, kakabsat, nga daytoy nga inaramid wenno expression iti panagdayaw ni Maria ken ni Apo Jesus is a total act of surrender. So, makita tayo, kakabsat, can you imagine nga dayjay koma nga box, alright, nga adda kenkuana, ket mabalin koma nga ilakona iti nangina nga balor, kakabsat, ngem saanna nga pinanunot dayjay. Intedna ken insukona amin, haan la nga iti agdama, no di ket di uray pay ti masangoananna, no di ket di ittoy nga impakitana no kasano iti naan-anay nga panangisukona iti amin-aminna iti Mesias wenno ni Apotayo nga Jesu-Cristo. It's an act of total surrender. And I believe that when we say total surrender, you do not, haanmo nga panunotenen no ania pay dagiti banag nga mapasamak koma kenka iti masangoanan. No di ket di as you gave everything to the Lord, you have that full faith that you are also surrendering even your future in the hand of God, trusting and having that faith that He will going to take good care of you and whatever the things that belongs to you in the future. Act of total surrender. It's not only an act of total surrender, but also an act of becoming selfless. Selfless in a way that she was making a tremendous statement concerning who she believed Jesus to be. She acknowledged Jesus to be all of those things to her heart. That is why Mary believed about Jesus, and she demonstrated her total surrender to him as all those things by her act of love and worship. Haanna nga impaidam, kakabsat, saanna nga pinanunot ti bagina. Haanna nga pinanunot dagidiay banag nga para kenkuana ken para iti masangoananna. No di ket di naaramidna daydiay gapuna ta ammona no sinno daydiay nangaramidanna kenkuana. And I believe with all my heart that was not only the first meeting, and that is not only the first information and knowledge. I believe before that event in the life of Mary, addan iti foreknowledge na maipanggep ken ni Apo Jesus. Ta ditoy nga makita tayo, kakabsat, daytoy ket pinagungarna diay kabsatna nga ni Lazarus. Alright? Ammonan ti kabaelan ken pannakabalin ni Apo Jesus. That's the reason why she could surrender and give a total surrender of everything that she has and everything nga adda kenkuana ken maipanggep kenkuana. Ken itoy nga makita tayo, nagbalin isuna nga selfless kasi ammona no aniat kabaelan nga maaramidan daytoy nga Cristo iti panagbiagna. That's why it's not only an act of total surrender, becoming selfless, as an expression of her worship to his Savior, but also it is an act of sanguinity. Mary's faith enabled her to see beyond the cross and the tomb to a day when Jesus would rise from the dead and occupy the throne of glory in heaven. She was absolutely surrendered to the Lord Jesus Christ, and this is an inclination of her faith in the most favorable outcome. Ammona, adda kenkuana daydiay pammati, kakabsat ken gagayyem, nga makitana ken ammona ti mabalin nga mapasamakto iti masangoanan nga aldaw. And that is what we call faith. That's why in our daily life, in order for us to strengthen our faith, we need to starve our fear in life. And because if we strengthen our faith, the more that we get closer to God, the more that we will learn to surrender everything to God, the more that we will become selfless, and the more that we will overcome and starve fear in our life if we have developed and strengthened our faith in our daily lives. So nga kakabsat iti Apo, itoy nga makita tayo nga daytoy expression iti panagdayawna ket kasta la unay nga aglaplapusanan gapu ta adda kenkuana iti naan-anay nga total surrender, selfless, ken itoy nga makita tayo, she practice sanguinity, adda kenkuana di inanama ken pammati nga dagitoy nga ar-aramidenna iti masangoanan nga aldaw, gunggonaanto iti Apo, kakabsat. And then letter D, it is an act of submission. Her submission is on display in two profound ways. First, Mary was willing to do the work of a common slave for the Lord Jesus Christ. And second, she was also willing to be seen in public with her hair down. Inaramidna ngamin daytoy idi imbuyatnan daydiay bangbanglo idiay saka ni Apo Jesus, pinunasanna. Hanna nga ti pinangpunasna ket lupot no di ket diti pinangpunasna ket daydiay buokna. Ket during that time, daydiay nga aramid, kakabsat, ket isu iti pakailasinan ken maysa nga wagas ti maysa nga immoral nga babai. It appears that Mary was totally unself-conscious in her adoration and love of the Lord Jesus Christ. And sometimes, iti panagbiag tayo, kakabsat, no dadduma, gapu daydiay aglaplapusanan nga ayatmo iti Apo, hanmo pay ketdin mapupuotan no kasano iti wagas nga panangpadayawmo ken ni Apo Dios babaen ken daydiay klase iti ayat panangi-express-mo diay ayatmo kenkuana. Kasla ti arigna dayta koma, birthday mo, wenno birthday ni baketmo, ni lakaymo, wenno anniversary-yo, rinegaluam isuna. Hammon nga pinanpanunot daydiay presiona. Samonto laengen mautob nga mapanunot, inton no kunananto kenkan, "Thank you, ah, dayta inregalom, nagnginagayam." Apay met manut bayadna? Alright? Ngem idi un-unana, saanmo nga mapanunot daydiay, eh? Because you are unself-conscious of the things that you are doing for the Lord. Why? Because of your deep love. Gapu diay nakaun-uneg nga panagayatmo kenkuana. Ket awan iti mai-express-mo nga ayat kenkuana, no haan nga iti umuna nga gundaway, mariknam daydiay ayatna kenka. That's the reason why daytoy ar-aramidentayo, kakabsat. Ar-aramidenyo para iti Apo dita, kakabsat ken gagayyem, HPBC Hawaii, ket saludaranmi personally kaniak, kakabsat, ta ditoy nga makita no kasano ti kinaadalem iti panagayatyo iti Apo. Ket ditoy nga makitatayo as you dig deeper your love toward God. Ket saba nga agmad-adalem ket madanonyonto daytoy kunana nga ramut iti ubbog ket daydiay nga panagkalkalim, ket no rimmuarton daydiay ubbog, kakabsat, samonton pulos nga makontrol, ken samonton pulos nga daytay maatipa iti panagubbog iti danumna, kakabsat, dayta nga kinalim nga abut. The same is true with us. The moment that you have reached the depth of your love toward God, you can no longer control the way of expressing your love toward Him as well. At apay, haanmo makontrolen, eh, ti panangi-express-mo ti ayat iti Apo. Because in the first place, nakitamo no kasano nga ti Apo ket permi nga agburburayok iti panangipariknana iti panagayatna kenka. And that act of worship, extravagant worship that you are doing now, giving now for the Lord, is just a fruit of the love of God iti panagbiagmo, panangi-express iti ayat iti Apo iti biagmo. So, nga no dadduma ket saantay nga mapupuotanen, kakabsat. Alright? Especially in your part. Haanmon nga marikna diay bannogmo. Haanmon nga mapanunot no yannat nangalaam. Haanmon nga mapanunot no ania ken para ana dayta. Ngem gapu daydiay ayat mo iti Apo, gapuna ta mariknam no kasano't pinagayat iti Apo kenka. That's the reason why you could worship Him, you could worship God extravagantly. And we thank God that we have faithful, all right, bold, courageous patriarch and senior pastor who taught us this principle in the Bible, wherein nowadays and even in the future, we are enjoying the blessing and the privilege that we have right now, and even the next generation to follow. Submission. Hannan nga pinanunot no ania iti mapanunot dagiti tattao. Hannan nga pinanunot no, ni, apay met inaramidna daydiay ket dagiti laeng immoral nga babbai ti mangar-aramid daydiay. Apay met nga inaramidna, apay adda ngata met madi nga inaramidna ken kasta ngata met ti panagbiagna daytoy. Hanen nga simrek ti panunot ni Maria daydiay, kakabsat. Sannan nga nagawidan daydiay nga klase iti panagdayawna, panangyebkasna ti panagayat ken panangdayawna ken ni Apo Jesus. Because ammok ken patiek, during that time, isu lang met ti gundawayna nga mabalin nga mangipeksa, mangyebkas, ken mangaramid diay wagasna nga panangiparikna iti ayat ken panangpadayawna ken ni Apo Jesus. She didn't care about their gaps. She didn't care about their stares, their ridicule. Those people that have seen her doing that, not only has she surrendered her possession, she had also submitted to God her pride. Her primary focus were serving and honoring the Lord. Now, does the life you live reveal you kneeling before Him as absolute Lord and God? When Mary came to the feet of Jesus and gave her all, truly, she had done all that she could do. Just as Mary broke the box of ointment so that every drop might be extracted, may we also break our lives on His altar, in our prayer altar, so that God might extract the very last drop of glory from our lives. We should be so grateful for all that He has done for us that we are totally uninhibited and unashamed in the expression of our love and worship for Jesus. We should allow our pride to die and show a lost and dying world that we are not ashamed to worship, witness, and work for the glory of Him who died and set us free. After all, our love for Him is in direct response to His love toward us. We love Him because He first loved us. Not only the expense of her worship, the expression of her worship was extravagant. Third and last, the enlargement of her worship was extravagant. Enlargement. Let us try to look two things under here. Number one, letter A. It is seen in the scope of her worship. In the scope of her worship, Mary appears center stage in three times in the gospel record. Every time she shows up, she is doing the same thing. She is found at the feet of Jesus. Still remember in Luke chapter 10:38 to 42, this was during the time na kasama niya si Martha, kanyang kapatid. She is found at the feet of Jesus. What is she doing there? She was learning, hearing His word. And then the second thing, or second appearance, all right, of her is found in John 11:28 to 32. This was the time when we meet her at the tomb of Lazarus. And because of that, in that area, she was leaning, experiencing His work. And then, the last time we see her is in here, in our text. She offers her worship to Him because of what He means to her. She was loving, declaring the word of Jesus Christ in her life. So, ditoy nga makita tayo, the scope of his worship. Umuna nga makita tayo ditoy ket learning, leaning. Oh, pakikuanto, pakikorekto daydiay leaning ket linining met daydiayen. Oo. Alright? Experiencing His works, hearing His word, experiencing His works, and declaring His word. So, no makita tayo ditoy, kakabsat, adda ti nan-anay nga prosesona. Umuna, nangegna iti sao iti Apo. How? Babaen iti panangispenna ti orasna, idi immay ket binisita ni Apo Jesus isuda nga agkabsat diay balayda. So, impinanawanna amin, awan ti sabali nga inobrana, nagtugaw diay sakaanan ni Apo Jesus, nagdengngeg no ania ti ibagbaga ni Apo Jesus. And then, itoy nga makita tayo nga after that he heard the word of Christ, alright, she was leaning, experiencing His work. So, ditoy nga makita tayo nga idi adda ni Apo Jesus idiay tomb ni Lazarus, makita tayo ditoy nga idiay nga na-experience na no kasano iti pannakabalin iti trabaho ni Apo Jesus iti panagbiagna. And after all these things nga na-experience na iti panagbiag, nakasursuro babaen ti panagdengngeg iti sao ti Apo, na-experience na ti pannakabalin nga trabaho ni Apo Jesus. And now, it's time for her also to act for something. That's why in our text in John chapter 12, verses 1 to 12, we can see here now, she was loving, declaring, portraying, showing the work of the Lord Jesus Christ in her life. In what way? We have learned a while ago that she has that box nga adda idiay iti ointment nga nangina nga mabalin nga pagbiaganna koma, ngem saanna nga pinanunot diay kinaan-anay nga kinanginana daytoy, no di ket di daytoy ket inusarna tapno iti kasta, ipariknana met iti panagayatna babaen iti panangideklarana iti kinapateg daytoy nga tao iti panagbiagna. That's the reason why the scope of her worship is seen in these three areas. That's why, kunak kadakayo met ita, kakabsat, gapu ket daytoy sagut, talanggading, ken kasta la unay nga panagayatyo iti Apo. Babaen iti panagdengdengngegyo ti sao ti Dios. Babaen kadagiti pannaka-experience-yo ti panagtrabaho ti Apo iti panagbiagyo dita, kakabsat. Idi simmangpetkayo dita, haanko ammo no kasano ti klase ti panagbiagyo dita, kakabsat. Haanko ammo no kasano iti klase iti trabaho nga adda ita nga sinerserkanyo, kakabsat. I do not know. But I could say, there is only one thing I know for sure. Haan nga impalubos ken haan nga impaidam iti Apo nga mariknayo ti presensiana, nga mariknayo iti ayatna, nga mariknayo iti dungngona, nga dayta ket mangiparangarang ken mangipakita nga aginggana itatta ket addakayo pay laeng dita. Ngem ti maysa nga banag nga makitatayo ditoy nga naisangsangayan nga mangipaneknek iti panagbiag ken kinapudno ti ayat iti Apo iti panagbiagtayo, sabalin iti biagyo itatta kumpara idi mangrugikayo ken dati damoyo iti mapan dita. That's why, itoy nga makitatayo nga no ipakita ken marikna ti Apo iti ayattayo kenkuana, saanna nga ipalubos, nga ipaidam met iti ayatna kaniatayo, kakabsat. Now that we have experienced all His works, now that we have experienced His person, now that we have experienced the things that the Lord has done in our lives and through our lives, I believe it is now time for us also to show and show our love, express our love toward Him through declaring His word. So why we are doing this? Why you are doing that? Why you can give that much for the Lord and for His ministry? Because, number one, you love Him. Number two, because God deserved that. Kaya yung enlargement of your worship, kakabsat, it's not only in Hawaii now, in the Philippines, and even outside the Philippines, and make it globally. So nga ti kuna ni Apostol Pablo nga daydiay pammatiyo ket kastanto la unay nga umauyoom a kas iti bangbanglo, haan laeng nga iti uneg ti pagtaenganyo, no di ket di uray pay kadagiti kabangibang nga pagtaengan gapu ket daydiay banag nga adda kadakayo. It is seen in the scope of her worship. It is seen in the stability of her worship. Mary demonstrates the kind of steady progress that should mark the worship of every child of God. That's why as we grow in the Lord, as we grow in His Word, as we mature, we learn from His Word, lean on Him, and experience His mighty works in our lives. And as we learn to love Him more and more and more than anything, our worship should become more and more extravagant. As we walk in His light, in His Word, enjoy His salvation, and experience His power in our day-to-day life, can we honestly say that our worship is enlarging? I could say it is yes, by the grace of God. And because of that, hanmi nga magawidan ti riknami nga agyaman iti Apo, puso nga agyaman ken mangidaydayaw iti Apo, no kasano nga ti panagtrabaho iti Dios iti puso't sagtumunggal maysa kadakayo dita, kakabsat, ket pudno la unay nga nakaskasdaaw ken nakabenbendision. Indeed, your worship becomes extravagant because of its scope and its stability. Think of all He has done for you. Think of His salvation, His love, His provision, His grace, mercy, presence, more, name it more. Think of who He is, what He has done, and what He has promised you. Then be like her, give Him the worship that He deserves. In conclusion, when Mary broke that box and poured out that ointment in the feet of the Lord Jesus Christ, the Bible says that the house was filled with the odor of ointment. Everyone there was made a part of that experience. There was no denying that Mary was giving her all in an effort to honor Jesus Christ. Even those who criticized her could enjoy the fragrance of her sacrifice for the Lord. It probably was not long before the fragrance drifted outside, so those around the house could smell it. In like manner, when the Lord is worshipped by His people in spirit and in truth, it will be hard to keep it quiet. The fragrance of your worship will fill this house, the ministry, and follow us out into a lost and dying world. That's why, kakabsat, it honors the Lord when you people, we people of God, express our love for Jesus in an extravagant worship. We should consider no gift too expensive. We should look at no sacrifice too great. We should praise God for every opportunity to give our all to Him, His worship and humble service. Has the vessel of your life been broken? Is the worship of your life being poured out at the feet of Jesus? Does the scent of your love for Him permeate your life with the sweet fragrance of heaven? Or is there still a room for more sacrifice, more love, and more worship? Why don't we have all these things? Bring it to God and allow Him to work again in a very, very personal and miraculous way that He could bless us in our lives. So, brethren, as it is said here, the house was filled with the odor of the ointment. And praise God, bless God, thank God for our Savior, for our God, thank God for our pastors, thank God for the Holy Spirit that is working in you, that you could give and you could portray an extravagant worship through that expressing your deep love toward God. And I know and I believe that kind of testimony and act of worship will not only feel its odor in HBBC Hawaii, but the whole HBBC family, and not only the whole HBBC family locally, nationally, but also internationally. So, brethren, thank you, and may the Lord continue to bless your heart, and may the Lord continue enable you as you continue to express your love and portray your extravagant worship toward God. Thank you so much, Preacher Glenn, for this opportunity and privilege, Pastor Proby, for allowing me to preach in your behalf, and also to our patriarch for the training and leadership, the legacy that he has given to each and every one of us, and that is to include me. May the Lord God bless us all. Good afternoon and good morning here in the Philippines. Thank you.